Cik sedulur cik lu. Bang. Waduh. Ini abang ada apaan pakai bawa rombongan segala? Abang kagak tahu kalau ayah punya juragan lagi ada acara. Bang, rumah gedongan di Cendane roti bowo dipakai dasi. Ayo kagak ketemu rombongan dari mana mau mana lewat tempat sini kudu permisi. Oh, jadi kalau boleh sini kudu permisi, Bang. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, mohon maaf kalau kedatangan saya sama rombongan kurang enakin hati abang dan saudari semua. Kalau kata Bang Fuad, orang tua umpame keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Iya. Saya sama rombongan datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang. Waduh, jadi Bang Fuad sama orang tuanya sama rombongan dan niat datang kemari. Udah Bang, dari beduk subuh malah Bang. Bang Fuad, kalau Bang Fuad makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau emang Bang Fuad sama rombongan udah niat datang kemari, nih jagoannya Po Amel pengen tahu apa tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu nih apa tujuannya? Kagak tahu, apa dia mau nyari kontrakan kemarin. Hah? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Iya. Kalau bukan lantaran Po Amel yang ada di dalam, kagak bakalan Bang Fuad datang kemari. Oh, jadi lantaran perempuan. Nah, iya, emang siapa lagi? Lantaran Po Amel. Iya dong. Bang Fuad, tegang banget mukanya. Bang, kagak salah Bang Fuad beli lemari tapi sayang kakinya cuma 3. Kagak salah Bang Fuad datang kemari tapi sayang Po Amel udah ada yang punya. Waduh, masa iya? Udah ada yang punya. Waduh, Bang Fuad, ini gimana nih, katanya Po Amel udah ada yang punya. Kita lanjut apa kita pulang nih? Lanjut. Dia mah taunya lanjut doang. Iya Bang, kalau katanya Bang Fuad, kalau katanya Bang Fuad nih Bang, yang dicintai cuma satu-satunya. Iya. Sampai mana bakal tetap dibelain. Biar katanya Po Amel udah ada yang punya, kagak, saya nggak tahu nih. Ini mesti harus tetap dijadiin. Oh, jadi tetap bersikeras. Harus. Bang Fuad, kalau Bang Fuad ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ini Po Amel punya palang pintu nggak bakal ngizinin Bang Fuad masuk sebelum dia penuhin dulu persyaratannya. Oh, ada persyaratannya? Ada syaratnya. Apa Bang? Abang pengen tahu apa syaratnya? Pengen dong. Bang, lain dulu, lain sekarang cara orang mengut mantu. Pasang kuping biar terang nih. Jagoan-jagoannya Po Amel yang dihadapin satu persatu. Maju. Buat Bang, jangan suka main batu kerikil. Kalau nggak mau kena sambitan. Jangan lihat gua kecil. Kemarin guru ngaji gue cium tangan. Sakti guru ngaji lu cium tangan. Guru ngajinya aja adek gue. Buat Bang, gue punya satu pantun lagi nih buat lu. Apa? Ada sawah di tanaman sawi, badan besar habis mencangkul. Kagak sempurna nggak kurang Betawi, kalau kagak bisa main pukul. Tuh, pesannya begitu. Nih jagoannya Bang. Hah? Gantungan kunci. Nih Bang. Hah? Iya. Jangan lu dikatain kenceng orang. Dia nggak bakal berhenti nih kalau lagi disawer. Wih. Iya, kecil-kecil mata duitan. Waduh. Ini kecil-kecil lu jadi PPSU. Oh, pantas pakai baju oranye ya? Iya. Lah jadi si angkut. Aman deh. Aman deh, Mas. Nah, ini perlahan tapi pasti ini begini. Stop, Bang. Ini anaknya, ntar babenya. Masih ada babenya? Masih lah. Matiin ntar malam jam. Ikan bawal ada di kali. Kalau emang abang jual terpaksa saya beli. Musuh kagak pernah saya cari. Tapi kalau udah depan mata pantang buat saya lari. Bintang sawan-awan saya hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Biar jagoan saya yang bakal ngadepin satu persatu. Bang, bulan Roy jangan dihitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Nih, hai malu sama Roy Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Pikir, Bang. Jago lu galak bener habis makan gaang. Hah. Nah, kasih. Jagoan bajunya yang sereman dikit kek. Nah, emang apa? Itu pink. Kan kita Blackpink. Tuh. Hah? Ya, sawer dong Bu. Nah. Wah, Up. Aspalnya keras. Buset, ngulembek main di air lu. Mana yang jagoan lu? Ini gue, Bang, jagoannya. Ini jagoannya Po Amel nggak punya hidung dia doang. Bang, Lu kompak bener lu. Bang, nih lu kenalin gue jagoannya Bang Fuad. Iya. Masalah berkelahi gue bukannya sombong. Pasti tahu. Eh, kemarin 10 orang rebutin gue kagak lari. Oh, lu lawan. Gimana mau lawan, asal bangun diinjek, bangun diinjek. Tuh, ambil. Ya, buset. Bukannya gue mau sombong. Masalah berkelahi gue juga bisa. Kemarin tiga orang preman lewat depan rumah gue, palanya pada nunduk. Oh, dia sakti. Ada portal, belum? Kirain takut sama lu ada portal. Bang, tang tang tang, tring ting ting, trung tung tung. Iya. Pala lu kayak kentang, hidung lu kayak kepiting, muka lu kayak lutung. Gue dikatain. Berani deh. Habisin tutup. Bang, jangan lama-lama dah. Jangan takut sama serdadu karena senjatanya gue gini nih. Cari dua jago. Kita lihat siapa yang bakal mati. Mana ibu? Kiamat lu. Bang, hadirnya tabuin, Bang. Tabuin kepalanya nggak apa-apa. Yo. Ini kalau jagoannya Bang Fuad kalah nih yang pink, pulang lagi Bang Fuad ke gang masjid. Jurus apa tuh? Jurus kincir angin. Lu ada aja sih. Ya mah enak, ntar malam dapet yang empuk-empuk. Kalau Ntar pada diurut. Lu masih sekolah, lu masih kelas 1 SMA kalau ngomong. Aduh, mampus lu, mampus lu. Ini jagoan gua nih. Kalah. Apa ya? Gua belum makan. Emang lu doang. Sama. Iya. Mana lagi jagoannya? Masih ada. Masih ada. Masih. Jangan. Dia buat siapin buat ntar malam. Tukang gali kubur. Taruh, Bang. Kenapa? Tadi orang pada berantem, ini dia sama dia no. Begini aja dirinya. Udah ngapain tuh begitu? Kalau yang ini nih, kalau yang ini. Dia ngantuk tadi ikut begadang semalam sama pengantin. Orang pada berantem, begini aja kata. Dia demen, Bang. Lah dilemparin duit, awas lo. Getol banget sama duit. Kemana Jawanya? Eh, Bang, Lu Jawa? Betawi. Lu kagak lihat gua begini setelannya? Lah gua nanya. Gua pengen tanya lu. Kenapa? Lu berantem ke sini, Lah iya. ajak adek. Mana? Itu samping lu. Pantes mirip ya. Gua tahu lu jangan ngomong-ngomong kayak dah. Hidung pasti ujung-ujungnya. Lah, mak lu bikin buatin hidung lu sedikit banget. Lah emang harus Yang sono. banyakan dikit kayak gue. Lu hidung becet. Lah jelek banget lu. Lu mati juragan gue masuk. Lah gua apa? Lu kagak kasih masuk. Lah enggak. Kan udah dipajar, Bang. Lah iya ntar Udah lunas, weh, udah lunas, Udah kelar urusan. Udah lunas. Ntar sama saya, sama saya. Mata saya yang min apa yang kagak? Pengantin baju lu kagak gede apa yang kekecilan sih? Mata saya kalah ya? Kali ya? Itu tuh emang modelnya Bang Jai. Oh, modelnya. Modelnya. Ayo. Apa badannya gede kali ya? Bang, lu asal lu tahu. Ini gini-gini, buset, pergi aja paling duluan. Oh, dia naik kapal. Enggak, orang mau jongkok. Lu bagaimana sih? Belum. Bang, lu pantun apa berkelahi? Lah pantun jadi, berkelahi jadi. Bang, di pinggang namanya geper, di pala namanya peci. Hidung lu udah ceper, muka lu kancing-kancing banci. Lah, lu saya. Lu ntar searching di Google anting-anting banci bagaimana nih modelnya. Pantun saya apa? Kasih tahu Bang Jai yang kemarin saya ajarin. Ya, Bang izin Bang. Izin. Bang, lu tahu jangan sekali-sekali main di pinggir rawa. Hati-hati kaki lu kena belik. Perawakan abang boleh kayak jawara. Muka lu aja kayak tukang belik. Kenapa lu? Lu ya elah ya, lu lari lagi bukan. Muka lu bisa sama sama gua. Bang, kanan tembok, kiri tembok, tembok satu gua tendang jebol. Laga-laga lu udah goblok, muka lu kayak tatakan nongpol. Lu, Lu Bang Jai. Mentang-mentang orang tua, anak muda digituin mulu. Jangan sianan, manya udah nggak ada. Gimana sih lu? Kasih tahu, Bang. Kasih tahu. Iya. Ya elah, lu mah ngabang ngecit. Ya, tadi lu 1 tambah 1 berapa? 2. Lu salah. Kalau ada sama dengan baru 2. Nah, kalau kagak ada, ya udah 1 sama 1 aja. Emang apa lu? Oh, jadi lu mau ngajakin main tebak-tebakan? Lah iya. Abang, apa bedanya Apollo sama rock cewek? Lah kalau Apollo mah ke atas mumbul. Hah? Ya lu terbang. Kalau rock ya elah udah begini aja, mengapa lu? Hah? Ya, Coba rock kita masih jawab. begini, ya, iya. Eh bang, kalau Apollo semakin ke atas semakin gak kelihatan. Lah terus Kalau rock cewek semakin ke atas semakin kelihatan. Gimana, Bang? Bang, Abang udah nafsu. ini anak kecil ketawa-ketawa aja lu paham. Rock tuh, ini mah orang gede, lu mah jangan dah. Iya. Ya elah. Lu mau berkelahi lagi apa mau pantun lagi? Hah? Udah, Bang. Udah. Stoknya habis. Gua dari pagi jam 4 gua bangun. Jalannya jam 6 kan sundelan lu. Abang baju hitam pada main nggak yuk? Mending kita berantem yuk. Wah, eh, Jangan ada Amel kagak dikasih makan apa ya ngomongnya begitu. Loh. Bang, jangan sampai kalah lagi. Tuh. Cium, cium, cium. Nah lo. Mau diapain lu? Pak, mau diapain? Oh, lu. Kata sama gua salah berarti. Ayo lanjutin, Bang, apa? Bodo amat. Ayo. Lah cuma ketawa mulu, kita berantem ya. Bang Jai, Bang Jai. Tanggung. Lah, mau golok aja. Eh bang, ini golok sama pajangan pergi jauh ke kampung hutan. Daripada golok buat pajangan, mending beli balik lu buat bayar utang. Ya elah. Keluarin golok lu. Tadi dulu gua dari tadi berantem nih mah. Ya elah. Kita mah ngap-ngapang gimana enak. Ya. Ini hari golok. Hah. Nah lo. Udah, bang, udah. Emang apa, Bang? Kasihan, kasihan. Maaf ya. Kasihan anak yatim. Dekat lah sama lu. Kan kita mah berantem bohongan. Eh, duitnya bayar beneran kan? Kacau tuh orang mah kalau lapar begini ya. Maaf ya. Iya. Tuh. Nanti begini. Kayak gimana? Lah itu begini. Eh jangan tuh jagoan gue itu. Orang mah begini, maaf ya. Iya. Ya lu kan diemin. Eh bang. Apa? Hah? Ngapain bang? Gua kali sama lu muka. Jagoan abang udah boleh kalah. Apa Bang Fuad sama rombongan udah boleh masuk, Bang? Waduh bang, kata abang beli kurma, anak kecil makan gulai Jawa. Kalau tadi syarat pertama, sekarang masih ada syarat yang kedua. Oh masih ada lagi, Bang, syaratnya? Masih bang. Iya bang, boleh bang. Bang, tumbuh ketan jadi uli, ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak kampung Gang Haji Tohir belajar mengaji, lagu sikenya tolong dibawain. Oh jadi abang minta lagu Sike, Bang? Kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma didengerin. Iya. Kalau emang abang minta lagu Sike, hari ini juga bakal saya bawain. Jalil ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil. Assalamu alaikum ya abal kiram. جئنا جميعا بنرمة يا ذا الحروس فاقبلوا فاقبلوا بدرمة يا رحيمكم الله يا ليل. Iya. Bang, gimana ini, Bang? Syarat pertama jagoan abang udah pernah jatuh, Bang. Syarat kedua abang minta lagu sikeh, udah saya bawain. Apa Bang Fuad sama rombongan udah boleh masuk, Bang? Waduh, nggak sia-sia Bang Fuad rapi-rapi udah ganteng jauh-jauh ke sini. Ternyata silat hebat, ngaji dia juga bisa. Ini Po Amel sekeluarga cuman bisa ngomong kalau petik daun mengkudu, petik juga sama batang-batangnya. Kasihan dari tadi calon mempelai perempuan sama orang tuanya udah nunggu, saya tahan-tahan kagak ada gunanya. Ahlan wa sahlan buat abang. Ahlan, Bang.